Ministériu Saúde liuhusi programa HIV rejista labarik minoridade 21 no inan isin-rua 35 maka afetadu ho vírus HIV. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, vírus HIV iha Timor-Leste sei aas nafatin, tanba realidade hatudu katak inan isin-rua no labarik minoridade sira mós afetadu ho vírus ne'e. Ministra Saúde hateten le hirak ne'e, hafoin simu apoiu kits HIV, self-testing kits, husi Organizasaun Mundiál Saúde. Ita koko atu integra servisus ne'ebé mak iha Diresaun Nasionál Kontrola Doensas nian hamutuk ho saúde na família. Diretór saúde na família para servisu sira-ne'e bele la'o integradu. Moras saida-saida de'it. Ha'u dehan importante tebetebes. Ne'e ha'u hakarak liga tiha relasaun ho asuntu de estigma nian. Ne'ebé mak ita-boot sira susar tebetebes atu identifika pasiente, maibé depois de ita susar, ita kole, ita gasta rekursus lubuk ida atu bele hetan tiha pasiente, maibé ikus mai ita labele halo tratamentu ho di'ak, labele la'o tuir nia atu hemu ai-moruk, tanba de'it ita rasik mak dala ruma konta sai nia moras ou família rasik mak iha estigma iha família, iha mós estigma iha ita-nia pesoál saúde sira. Ida-ne'e, oinsá mak saúde na família bele fó, i halo ninia intervensaun, oinsá mak saúde na família bele fó hatán-hatán ba iha problema estigma nian iha uma-kain ida. Atu nune'e ita, hanesan imi ohin ko'alia kona-ba 99 ka, 95, eh? 95, 95 dala hira? Dala tolu ne'e bele atinje. Tanba se estigma ne'e mak ita la ko'a, imi-nia tratamentu mós sei la, ne'e, ita sei la halo tratamentu ba ema, tanba ema halo lakon hotu. I estigma kontinua iha. Reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste, Arvind Mathur hateten, OMS kontinua apoiu nafatin Ministériu Saúde, tanba tuir Organizasaun Mundiál Saúde nia haree, moras HIV no diabetes aas nafatin iha Timor-Leste. And we take very good note. Haforsa ligasaun no integrasaun ne'ebé presiza iha área moras sira-ne'e, liuliu ba sinerjia no efikásia ho integrasaun kuidadu saúde primária no universál tuir 95, 95, 95, no atu atinje nia tarjetu iha 2030. Ha'u mós kontente atu hatete katak Programa Nasionál SIDA halo ona revizaun ba matadalan nasionál kona-ba tratamentu HIV SIDA no eliminasaun transmisaun liuhusi inan ba oan ou EMTCI, bazeia ba rekomendasaun Organizasaun Mundiál Saúde ne'ebé atualizadu no sei publika iha tempu badak nia laran. Organizasaun Mundiál Saúde komprometidu atu kontinua fó apoiu ba programa nasionál atu hapara dezigualdade no hapara AIDS, no atu garante katak nasaun ne'e bele kumpre alvu ba eliminasaun AIDS no hepatitis B hanesan problema saúde públika iha tinan 2030. Can meet the target of elimination of AIDS and hepatitis B as a public health problem by 2030. Tuir dadus husi Ministériu Saúde liuhusi programa HIV, hahú husi tinan 2021 to'o 2022, fulan ne'e rejista tan ema ne'ebé afetadu ho vírus HIV besik 200. Lamberto da Silva, GMN.